Naimbag nga oras tayo manan amin kakabsat nga subscribers kan viewers. Intayo man denggan, iti testimonyo daytoy may nga kabsat. Iti naglasatan namat, iti agrugin nga sumrek, iti estado, iti panangbukol namat, iti bukod na a pamilya. Dagiti videos kan pictures nga mabuyayo, kat naaramat laeng akas ilustrasyon. Awan ti pakainaigan na daytoy kadagiti masaknan. May saak nga kabsatyo nga taga Nueva Vizcaya. Kat may saak met nga agserserbi iti apo. 5 kami nga agkakabsat kat siyak ti inunaan. Dagiti naganak ko kat farmers akon kunada. Idi kaubing mi, malagip ko idi agtawanak iti 8. Kat mapuutak nga isursuro kan itugtugot na kami, tinaganak mi nga apan ijay kapilya. Nararamat kami nga agkakabsat babaan iti panagkankanta. Iti panagdakkel ko, haanak nga nagtuloy nga nag-eskwela iti high school, tanakibarbar kada ak. Naadal ko ti uminom iti kunada a San Miguel. No mabartekak idi kat kunak nga amok ti aramidek, ngam kababain gayam nga aramid nang runa kat may saak a babae. Idi nagtawan akon iti 15 kat imadayoak iti naganak ko. Tanapanak nagyan akas katulong iti may nga minasan ije banda ti Itogon Benguet. Hangko nga inpakpakada daytoy iti paryentes ko nga ijay iti napanak. Naawan garod iti komunikasyon ko kadakwada. Ni text wino tawag kat haang ko nga inaramid. No man pa'y di makulak iti simbaan, kat edi addaak iti nga nagtatrabaho, kat haang ko nga pagan-ano iti agbasa iti Biblia. No nawaya ti oras ko, kat cellphone ti as-asikaswak nga di textmate ko, ti kanayon nga kumustaak. Saan ko man lang nga kumustaen dagiti paryentes ko. Takunak idi nga kayak isuda nga lipaten, tagaputarik na kat kaguradak, tapuros unget ikastada nga mangbilin kinyak. Idi inam nga bulan kon ije nagyanak, kat madlaw ko nga kaslada agbirbirok ti daddumang agawir ijay ubingda. Nairanamat nga ada nagtawag kinyak, nga kunana nga natay di kabagyan mi ijay Vizcaya. Inalak garod daytoy nga gundaway, kat nagpakadaak, kat pinalubusan dak daytoy pag-iyanak. Idi adda akon ije Dango Station, nga nakalugan akon, kat agpanpanunutak, kan kaslahang ko kayat nga agawid, tapan panunutak nga ung tandak manen da amak kan inak. Intuloy ko garod ti nagbiyahe, kat idi adda kami, iji ambuklaw nga stopover, nakitak di ay uncle ko, kat iso tinakalugan ko nga nagawid. Bayat iti panagnami iti dalan, iti panagawid mi, kat bilbilinan dakpi man ni uncle ko, gapo kadagito yung inararamid ko. Ngam kaslang agdirdiretso lang, dito'y bangir nga lapayag ko ti ibilbilin na. Idi nakadanon kamin ije balay tinatayan nga kabagyan mi, kat kitkitanda kami iti tattao, gaputa ti pagarup da kat asawak da ito'y uncle ko. Pati paryentes ko, kat handak nga nabigbig, ingga na nga siyak ti masidag kadakwada. Palalo ti ragsak da nga nakakita kanyak, kat kunak no agpampamarang dalaeng.
Kalpasan ti mano nga aldaw ti kaaddak ijay Nueva Vizcaya, kat nagpakadaak garod iti parientes ko manen. Nga kunak, agsubli ak manen ijay nagyanak, nga nagawir ti ubing. Kat inkararagan dakpiman iti panagribuat ko. Nagribuat ak garod, ngamhaan nga ijay nagyanak tinapanak. Tanapanak na kisinabat iti lalaki nga iso ti asawak tatta. Nagdin na kami garod, kat kalpasan na ti may sabulan, kat dito'y ko nga naumuan ti usto nga ugali na. Awan mo't kit di ti bisyo na, nga agbartek ngam palalo ti kinaunget na. Kaslaak nga ubing iti pamayan na nga apan naman mandaran iti panagtrabaho. Kastoy ting kaskastana ingga na nga anak ko daytoy inunaan, idi 17 ti taon ko. Haan nga amo dagiti parientes ko, ti usto nga paglaslasata, wano mapaspasamak iti biyag ko, tati amo daket addaak pailang ije dati nga pagtatrabahwak. Kat idi may sabulan ko pailang kalpasan panaganak ko, pinagtrabaho dak daytoy nakadinnak, nga agburas iti beans, ingga na nga sabalin iti nariknak iti bagik, nga kunak na ipatay ko. Idi 5 nga bulan daytoy anak kon, nagpanpanunotak kat nagawidak, ijay ayan ti parientes ko ijay Vizcaya. Inawat dak tinaganak ko garod, laksid ditoy nga inararamid ko. Nagyanak ija ti 2 bulan, kat umaydak inala day ti kadinnak, kat inawit dak ijay tinok. Ijay kami garod nga napan nakigargar din. Kunak no nagbaliw day ti kadinnak iti trato na kinyak, ngamhaan gayam. Uba-ubak day ti anak ko nga apan makigarden, uray no napudpudot wino agtudtudo. Uray no napanatengak wino daytoy anak ko kat awan ti biyang na, kadiyay makibingbinggo ti aramidan na. Parbangon ton sa agawid nga umay maturog. No kunak nga awiran na daytoy ubing mi kat masadot kano. Iso nga itugot ko ija garden nga agtatrabaho. Nasarunuan garod daytoy anak ko idi may satawan na. Ito'y kat napadasak de uray no adda kayat ko nga kanan idi agninawak, kat awan man lang itid daytoy kabalay ko nga paggatang ko, taiimot na ti kwarta na. Idi 7 nga bulan ti sikugkon, kat nagpanpanunotak kat nagawidak manen ijay ayan may ijay Vizcaya. Agyamanak iti apo tadimanon kami, nga uray awan ko kwarta kat inakseptar dak nga si pupuso ti parientes ko. Inpas ngay ko nga rod, dayti maikadwa nga anak ko, kat dagiti naganak ko piman tinang andingay kanyak ditoy nga naglasatak. Idi 6 nga bulan dayti maikadwa nga anak ko, kat nagsubli kami manen nga ag-iina, ijay tinok nga nakipurdiya. Inkuyog ko ni ading ko, nga nagbanbantay ka dagiti anak ko, tapno makatrabaho ak. Ngam, gaputa ka sa pulan nga agiskwela isuna, kat siyak manen tinagawir ka dagiti anak ko, uba-ubak lata isuda nga inak makipurpurdiya iti garden. Todo man wino init, kat itugot ko isuda, ngam awan pulos ti mabingay mi, no aglako kami dito'y pakipurpurdiyaan mi, nga uray man lang ko mga agas ti bannog. Nagalis kami garod, iti maysa anakipurdiyaan. Kadwak da iti kadinak, kat napipya, nga dabasit ti bingay mi. Iso nga nakagatang kami iti motor, nga iso ti service mi nga apan iti clinic,
taadayo daytoy clinic iti ayan mi. May isang nga aldaw, kat nagbara daytoy may isang anak ko. Iti napalalo, kat ingkararag ko iti apo iti panang agas na. Agyamanak tabi mapatipudot na, kat ditoy ko nga nakita ti milagro iti apo. Napangarod ti tawan kat iti 2018 masikugak manan iti maikatlo. Iso nga iti 4 months ko kat nagawit kami manan iti Vizcaya. Iti balay tinaganak ko. Awan ti bukod mi pailang nga balay. Iso nga kalpasan ti mano nga bulan kat nainayon kami pailang dito'y parientes dito'y kadinak. Bayat ti panagyan mi ditoy, kat inalak daytoy nga gundaway, nga timawag iti naganak ko, nga umay da ko mamakitungtong ditoy naganak ti kadinak. Tapno pagtutungtungan da ti panagalam iti papel, tapno maligal iti panagdinami. Idi garod March 2018 kat nagkasar kami kan lakay ko iti maysa nga pastor. Inpas ngay ko garot daytoy maikatlong anak ko idi April 2018. Katagyaman iti apo ta uray cesarean kat normal nga rinumuarte anak ko kan uray siya kat nasalun atak. Yaman iti apo ta inailasat ko daytoy nga panagganak ko kan awan ti binayadan mi iti ospital. Bayat ti panagyan mi, ijay ayan ti parientes ko, nga giina, kat nariknak, itibain tamakitak nga marigrigatan da, nga gawir, iso nga tinawagak garod nila kay ko, nga umay da kami sukunan. Nagsubli kami garod manan ijay tinok, nga minbati mi, lataday ti may nga anak mi kan nanang kan tatang ko, ingga na nga duwa ti tawan na. May saal daw, idi kaaddamin iji balay mi nga sagasawa, kat madlaw ko, di may katlong anak ko nga haan nga aggatas, kan awan ti sangit na, kan limnek de lulunan ti ulo na. Iso nga intaray mi iji ospital ijay lamot. Imbes nga makiupat kami ijay pila nga agururay iti doktor, kat napansin di nurse, nga kasla nga addan iti sitwasyon nga agaw buhay nga kunadah di ay anak ko. In pandangarod nga dagos ijay operating room. Kuna di ay doktor nga napulmonya ken na asma di ay anak ko. Iso nga marigatan nga aganges ta napalalo kano ti plema na. Buy-buyaak di ay kaskastada ijay anak ko tapno makabitan da ti oxygen. Ngamhaan nga nagbayag kat kunada nga haanda nga kaya iso nga timawag damanen ijay Veterans Hospital. Simmong bati hospital kat kunada nga napunno kanon ti ICU da iso nga ijay kamin Santiago nga nai-refer. Awan pulos am-ammo mi ijay nga ospital. Ngam nasingpet kan mayat ti trato dagiti nurse ijay kan doktor kinyami. Kinabitan da nga dagos ti ventilator di anak ko. Ekspektaran mi nga dakkel ti bayadan mi ditoy nga ospital. Iso nga apan garod nagdiskitar ni lakay ko ti pagbuludan na ti kwarta. Bayat ti panagururay ko, kat kuna di nurse kanya nga agkapsutan ti anges di anak mi. Ngam kuna napiman nga, haan kayo nga agdanag, agkararag kayo, tani apula ang ti makabael nga mangagas kan kuana. Mariknakon nga sa bali, iso nga nagpakadaak garod ije nurse, nga rumwarak pay, kat ijarwar,
Napanak nga nagsangsangit iti Apo iti panagkararag ko. Dinawat ko ti asina iti anak ko. Hanak nga nagbayag kat nagsubliak garud iti ward. Nakitak di anak ko nga nakaturog. In masidagak kat napan ko kinat katungtong. Kat bayat nga agsasauak kat ingkuti na ti ima na. Bigla nga nag-brown out kat nagbutengak ta naka-ventilator di anak ko. Napanak garud iti nurse nga nagdamag no anya ti aramidok. Ngam bigla nga ako na di nurse nga pimigsa ti puso di anak ko. Iso nga mabalin kanon nga ikatan di ventilator na. Pirmi nga mas daawak kanabang aranak ijay nga nangeg ko. Tanakitak nga dagos iti sungbat iti Apo iti sangsangit kan kararag ko. Pimmig sametten nga gatas kan adamot sangit nan iti anak ko. Kunada nga nalima nga aldaw nga ag-ventilator kat agbayadak iti 500 pesos per day. Ta 3 days lang kano iti bayadan ti PhilHealth. Na-discharge kami garod. Kat dakkel ti yaman ko kadagiti nurse ken doktor. Painaramid da aming kabaulanda nga isu ti nakatulong iti anak ko. Agiyaman kami iti Apo ta idinalpas mi nga nailakad amin nga papeles kat rinumwar kamin nga awan iti binayadan mi. Nagawit kami garod nga napnapnuan iti namnama ken salunat. Dakkel met tinaglasatan mi iti biag. Ngamhaan kami nga si Moko ken si Mardeng nga nagserbi iti Apo. Ditoy nga pasamak ket naamuak nga ti Apo ket mangaywan kadagiti anak na nga kumamang ken kuana. Ditoy nga pasamak met lang ket palagip na no kas ano iti kinaimbag na. Inggana tata ket awan iti naisubli nga anak ko iti ospital. Gapo iti nakaro nga sakit. Daytoy ket bigbigak nga gapo iti kaasi ti Apo. Aglasat naman iti panateng nga mapalubusan daytoy tapno riingan na ti pamatik. Uray no saan nga makigimgimong wenno makisimsimba daytoy asawak ket mamatiak nga ti innak panangilaklakam iti kararag ket addan to ti aldaw wenno tiyempo nga agmaymaysa kami iti panagserbi. Ti panagtatrabaho mi met iti garden ket ipapaay ti Apo ti salunat ken pigsami. Ket addamet maapit mi ditoy. Mula nga inpaaywan na kinyami. Nga isumet pagalalaan mi iti panginaldaw mi ken addamet iti maitulong mi iti kapilyami. Mainayon ko pa'y, nga may nga ugalik nga binaliwan iti Apo, ket diay kinaimot, kinapalangguad, kandad dumapay, nga aramid nga pakadadaulan, wenno pakaibabainan iti pada nga tao. Ti kayat ko idi, ket siyak tinang nangruna, ngam siyak met tinagbalin nga kababaan. Hang ko kayat idi, nga gibingay, ti adda kenyak nga makatulong ko maitipadak nga tao. Salamat ti Apo Dios, ta sinukatan na ti panagpuspusok ken panunot ko. Tatta, ket makunak nga inmay kinyak di asik iti padak nga tao nang runa no agkasapulan da. Naawan maitulong ko financial ket mairkararagak man lang isuda. Kadwak ti kakabsat iti simbaan. Nadamot ka sa pulan mi, kat umay ti kakabsat nga tumulong. Daytoy ti may sanga ng ted kinyak iti adal. Ti advice ko kada kayo nga dumdumngag, nga glaslasat iti panubok, nga kasla naglasatak,
kat masapol iti anos, kan panangitalak, kan panangikamang iti Apo. Taiso na laeng ti makabael nga mangsulbar, kadagiti na duma-duma nga panubok kada tayo nga tattao. Haan tayo nga itulok, nga agbaligi iti kinadakos, wino sa iro iti panunot tayo. Tasyak idi, madama ti paglaslasatak nga rigat, kat adda di ay panunot ko nga kuna. Uston ti simba-simba dita, wino karakararag, awan matlaang iti pakakitaan. Ngam, mapalagipan ta nga haan amin nga kayat kat maitad nga dagos. Takunana ti sao ti Apo, nga adda kumadi ay kinaanos nga aguray. Mabalin nga ti sungbat na kat saan, aguray pay, winowan. Adda kuma, di ay kinapakumbaba, kasla kumano tungtungan iti kaskaso. Kastamat no adag sakit, nga iwanan kat masapol adda ti anos, tapno awan to ti isingirda iti maysa nga aldaw. Masapol adda ti ayat ti puso tayo nga kanayon. Haan tayo nga maupay, sumarda nga kumamang iti Apo, nang runa no adda ti paglasatan iti biyag. Tamay sa daytoy nga wagas ti Apo nga mangpapigsakin niya tayo amin. Haan tayo nga mauma nga agtulnog iti pagayatan na, tadakkel ti magunguna tayo no dumanon iti tiyempo. Agkararag tayo nga kanayon, surutan tayo di kayat nangaramidan tayo iti pada tayo nga tao. Kayat kumat nga ibkas iti dakkel nga panagiyaman ko iti naganak ko. Nga isuda ti nagtartaraya kanang anandingay kinyak, idi madama ti paglaslasatak iti biyag ko. Kunak idi no kayak nga lipaten isuda, ngamhang ko ammo na niya tinagbalbalanak tata no awanda. Ti maibingay ko nga sao ti Apo nga nang tignay kinyak, kadijay Proverbs chapter 3 verse 20 nga kunana. Babaan iti sirib na, nagayos dagiti karayan kat nagtudo iti daga. Kan, ije Romans chapter 3 verse 24 nga kunana. Ngam gapo iti parabor asi aayat nga inted ti Dios, mapalintag amin at tao itasangwanan na, babaan kini Kristo Jesus amang waya-waya kadakwada. Sapay kuma, tanakaibatiak iti intayo nga pagadalan, nang runa kadagiti agrugrugi iti pamilya. Nga padas ko idi, nga glaslasat iti panubok iti biyag. Agyaman nakabsat iti oras mo nga nangibingay dito'y testimonyom. Bendisyonan da kayo kadi ti Apo nga pamilya. Agyaman nakmanan kakabsat iti intayo pa nagdengeg. Nawatak lata iti intayo pa nang-share kang subscribe. Adu pa iti umay nga testimonyo nga patuloy nga intayo nga pagadalan. Kadagitimat matigtignay nga agibingay iti si bibiyag nga testimonyo da. Dawatak iti panangi-email tayo dito share your testimony 21@gmail.com. Kat iti intay panagpakada, danggan tayo manan iti mensahe na daytoy nga kanta. Sapat nga nakiasawa, nagpailuyo sa iti marikrik-riknak. Diyak pinanunot masakbayan, basta mga munditan. Unak nga dipindit diskarte, no kasano nga agyak kami,
ngamjak makabirok trabaho, gaputawan na turpos ko. Biyag nga nasawan, saan gaya nga sinsinan, aglaluluawan panggadan, utang amin nga sikigan. Kayo nga agtutubo, igatiyuti panagagalyo, agpanuray kay tiyapong, sulisog iliklik na kayo. Makauray ti panagasawa, adaon no nga timpo na, ipatong palto ti Diyos dayta. An kayo kumagap apura, biyag nga nasawan, saan gaya nga sinsinan, aglaluno awan panggadan, utang amin nga sikigan. Biyag nga nasawan, saan gaya nga sinsinan, aglaluno awang panggadan, utang amin nga sikigan, utang amin nga sikigan.